Ẹ kú kàlẹ̀ ńbẹ̀ yẹn, ẹ̀yin èèyàn mi, ọdẹ Odùbí. Ohun tí mo ní fún yín lónìí ni ìrí ìpéwọ̀n, èyí tí àwọn Gẹ̀ẹ́sì ń pè ní standard form. Nígbà tí a bá kọ nọ́mbà kan ní èrè a lọ́nà ẹ̀wá agbára ní, níbi tí a jẹ́ nọ́mbà kan láàrin òdo àti ẹ̀wá, tí ní sì jẹ́ yálà nọ́mbà àròmọ́ tàbí àlòdì odidi, ni a máa ń sọ pé nọ́mbà náà wà ní ìrí ìpéwọ̀n. Àpẹẹrẹ mílíọ̀nù márùn-ún, mílíọ̀nù márùn-ún. Bí mílíọ̀nù márùn-ún ṣe dúró yìí, a lè má rí jú àmì lẹ́yìn ẹ̀, ṣùgbọ́n wà ńbẹ̀. Gbogbo nọ́mbà tó bá dúró ni jú àmì wà lẹ́yìn ẹ̀. Ṣùgbọ́n nígbà tí jú àmì bá wà lẹ́yìn, a kì í sábà kọ gẹ́gẹ́ bí èdè ìmọ̀ ìṣirò, ṣùgbọ́n a gbọ́dọ̀ mọ̀ wípé ó wà ńbẹ̀. Wàyí, ohun tá a máa ṣe ni wípé a máa ṣípò jú àmì yìí láti ibi tó wá sí ẹ̀yìn àrún. A sì máa ka iye ipò tó ṣí kó tó débẹ̀. Ẹ jẹ́ ká wò ó. Jú àmì kúrò níbí. Ení, èjì, ẹ̀ta, ẹ̀rin, àrún, ẹ̀fà. Ipò mẹ́fà ló ṣí. Nítorí náà, a sọ wípé ó dọ́gba sí àrún lọ́nà ẹ̀wá agbára ẹ̀fà. Àrún lọ́nà ẹ̀wá agbára ẹ̀fà. A rí wípé ẹ̀fà tó wà níbí nọ́mbà àròmọ́ ni. Nígbà tí jú àmì wa bá ti ṣípò lọ sí apá òsì, nọ́mbà tó wà níbí, èyí tó jẹ́ atọ́ka, ó máa jẹ́ nọ́mbà àròmọ́. Ẹ jẹ́ ká wá fi ìrí ìpéwọ̀n yìí ká wá fi wé ohun tí mo kọ síbí. A ó dọ́gba sí àrún. A rí wípé àrún ó wà láàrin òdo àti ẹ̀wá. Ẹ̀wá yìí òun ní. Ní wa ó dọ́gba sí ẹ̀fà. Eléyìí ni ìdáhùn wa. Ẹ jẹ́ kí n tún mú àpẹẹrẹ míì wá. Àpẹẹrẹ míì ni èjì, àrún, ẹ̀fà, jú àmì èjì, ẹ̀fà. Ọgọ́rùn-ún méjì, àádọ́ta ẹ̀fà, jú àmì èjì, ẹ̀fà. Tá a bá fẹ́ gbé lọ sí ìrí ìpéwọ̀n, a rí wípé jú àmì wa wà níbí. A máa gbé jú àmì wa lọ sí ẹ̀yìn èjì. A máa wá ka iye ipò tí jú àmì yìí ṣí kó tó dé ẹ̀yìn èjì. Ẹ jẹ́ ká tún wò ó. Ení, èjì. Ó túmọ̀ sí wípé a rí èjì, jú àmì, àrún, ẹ̀fà, èjì, ẹ̀fà lọ́nà ẹ̀wá agbára èjì tàbí ẹ̀wá adọ́gbaàhà. Nítorí pé ipò méjì ni jú àmì yìí ṣí kó tó dé ẹ̀yìn èjì. Nítorí náà ìdáhùn wa ni èjì, jú àmì, àrún, ẹ̀fà, èjì, ẹ̀fà lọ́nà ẹ̀wá agbára èjì tàbí ẹ̀wá adọ́gbaàhà. Àpẹẹrẹ kan tún nìyẹn. Nínú àpẹẹrẹ méjèèjì, a rí wípé atọ́ka agbára tó wà níbi méjèèjì nọ́mbà àròmọ́ ni wọ́n jẹ́. Ẹ jẹ́ kí wọ́n fún wa ní àpẹẹrẹ níbi tí a ti máa rí nọ́mbà alòdì. Nọ́mbà alòdì. Àpẹẹrẹ ni, ẹ jẹ́ kí n kọ sókè báyìí. Àpẹẹrẹ ni òdo jú àmì, òdo, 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 òdo.
ẹ̀rin èjì àrún. Ẹ jẹ́ ká tún wo eléyìí náà. Tí a bá fẹ́ gbé eléyìí lọ sí ìrí ìpéwọ̀n, ẹ jẹ́ ká wo ibi tí jó àmì wà báyìí. A fẹ́ gbé jó àmì lọ sí ẹ̀yìn ẹ̀rin. A máa wo iye ipò tí jó àmì yìí máa ṣí kó tó di pé ó lè dé ẹ̀yìn ẹ̀rin. Ẹ jẹ́ ká wò. Ení, èjì, ẹ̀ta, ẹ̀rin, àrún, ẹ̀fà, èje. Ó túmọ̀ sí wípé ìdáhùn wa ni ẹ̀rin jó àmì èjì àrún lọ́nà ẹ̀wá agbára àyọkúrò èje. Ìdí tí ó fi jẹ́ èje ni wípé ipò méje la ṣí kó tó di pé a dé ẹ̀yìn ẹ̀rin. Ení, èjì, ẹ̀ta, ẹ̀rin, àrún, ẹ̀fà, èje. Ìdí tí a fi rí àyọkúrò tí nọ́mbà yìí fi ń jẹ́ nọ́mbà alòdì ni wípé a ṣí jó àmì láti apá òsì lọ sí apá ọ̀tún. Nígbà tí jó àmì bá ti ṣípò lọ sí apá ọ̀tún, a máa rí nọ́mbà alòdì. Ṣùgbọ́n nígbà tí jó àmì bá ṣípò láti apá ọ̀tún lọ sí apá òsì, a máa rí nọ́mbà àròmọ́. Fún ìdí eléyìí, ìdáhùn eléyìí nígbà tá a bá fẹ́ gbé lọ sí ìrí ìpéwọ̀n ni ẹ̀rin jó àmì èjì àrún lọ́nà ẹ̀wá agbára àyọkúrò èje. Ẹ jẹ́ kí n tún fún wa ní àpẹẹrẹ míì. Àpẹẹrẹ míì. Òdo jó àmì. Òdo, òdo, òdo. Òdo, òdo, òdo. Òdo, òdo, òdo. Òdo, òdo, ẹ̀jọ, ẹ̀rin. A rí wípé nọ́mbà yìí ó tóbi gan ní kíkọ àti ní pípè. Ó ṣe pàtàkì kí a mọ bá a ṣe lè gbé lọ sí ìrí ìpéwọ̀n. Gẹ́gẹ́ bí mo ṣe ṣàlàyé lẹ́ẹ̀kan, a máa gbé jó àmì yìí lọ sí ẹ̀yìn ẹ̀jọ. A sì máa ka iye ipò tó ṣí kó tó di pé ó dé òpin ìrìnàjò ẹ̀. Ení, èjì, ẹ̀ta, ẹ̀rin, àrún, ẹ̀fà, èje, ẹ̀jọ, ẹ̀sán, ẹ̀wá, ọ̀kànlá, èjìlá, èjìlá. Ipò méjìlá ló ṣí kó tó di pé ó dé ẹ̀yìn ẹ̀jọ. Nítorí náà ìdáhùn wa ni ẹ̀jọ jó àmì ẹ̀rin lọ́nà ẹ̀wá àyọkúrò èjìlá. Nítorí wípé ipò méjìlá ló ṣí kó tó di pé ó dé ẹ̀yìn ẹ̀jọ. A rí wípé nọ́mbà wa tó wà níbí, èyí tí ó jẹ́ atọ́ka agbára, jẹ́ nọ́mbà àyọkúrò. Nítorí pé jó àmì wa ṣípò lọ sí apá ọ̀tún. Nọ́mbà jó àmì wa ṣípò lọ sí apá ọ̀tún. Ìdí nìyí tí a fi rí nọ́mbà alòdì. Bí ó ti mọ fún tòní eléyìí, ká tún máa fi rí pàdé. Ó dìgbà.